niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. No peb tuaj mus thaij peb zaj movie tias ob kwv tij qhov los nam lawm. Hnub no peb thaij txog li no, peb yuav los mus. Tus no ces yog kwv tij kwv qhov los nam ntawd na. Tus no ces yog tus tsov ntawd na, tus no. Tshuav ib txhia nyob tim lub tsev teb tim thiab, kuv coj nej mus saib cov tim thiab. Cov tim yog cov tsib kwv tij neeg phem ntawd na, tiam sis muaj ob tug mus ua ntej lawm. Peb tseem kuam thaij ib qho me no ces peb tseem kuam mus xwb. Dab tuag xwb. Peb cov fan ces peb tsis paub ua ces dab tuag los nej saib los nej ua like peb na. Txawm peb ua tsis zoo thov nej pab txhawb nqa peb thiab. Nej xav saib nws rov quav no ces rov quav, tso quav xwb tus no. Nws mam mus rov nej saib. Rov kiag no ntag. Rov kiag kom saib. Tus me nyuam poj ntxoog a. Yog rov nti rau saib na. Yog nws rov zoo npaum cas. Saib nws rov zoo cas na. Rov rau yog ob kuam peb kuam ntawd los. Nqis hav dhau rov ces tshua tsum peb mus rov tim hov tiab zog tim. Mus peb mus rov hov tim. Saib nws tseem xav rov ib kuam rau nej saib na. No xwb peb rov tim qhov tiaj tid thiab rov tsum zoo. Saib tus nyuam poj ntxoog dhia dhau plaws sab nraud tej khiav noob qes ub yus. Tus no muaj ntsog kws na. Ib txhia tau tsev teb lawm. Cov tod ces tuaj ua ces lawv ua tag lawv nab ntawd ces lawv los so na. Peb sib tw hla lub tsev vaj tw hla dhau. Na tshuav kuv thiab kuv hla dhau. Hla dhau kuv. Kuv coj nej mus nug cov phooj ywg tom no seb nws lub npe hu li cas, peb xeem Hmoob thiab cov tom no. Dab, cov khoom nej nqa txhij los? Cov khoom nej nqa txhij tso hnab los? Cov no ntag. Peb yuav los nug ib tug zuj zus. Yog koj npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Yog ntawd tam sim no peb nug tau tus no, tus no npe hu ua Nyuam na, Nyuam na, lawv lam hu tej nws npe tiag tiag hu ua Pheej no, nws lam dag nej xwb. Nej peb los nug tus hnav tsho liab, koj npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Tus no mas yog Tub xeem Hmoob Yaj lawm. Tus hnav tsho txaij ncej muag dub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? No hu ua Mij xeem Hmoob Tsab lawm. Tus no ces yog tus tsov twb cuag ob kwv tij qhov los nam ntawd na. Ho tus hnav lub tsho txhib ntsuab no npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Tus no hu Ntxawm xeem Hmoob Yaj lawm. Tus hnav lub tsho ntev khi txoj koj hlab no npe hu cas? Tus nraud npe hu Haum xeem Vaj nyob zos twg? Ua tas tsis nco qab nug cov tus, koj nyob zos twg tus me nyuam ab kom mas. Kuv niam tias lub zos ua Poj Ni os, ces kuv kuj tias Poj Ni. Tus no, kuv npe hu Kheev no. Xeem Hmoob tsi os? Nyob hov zos hov twg? Tus hnav tsho dub nyob puag nram lub tus nceb tsev no npe cas? Xeem Hmoob tso. Nyob zos Pas Lis muaj ib tug, tus hu Mij no mus nyiag lawv cov dej puag nram los haus. Nej sawv daws puas muaj lo lus hais rau peb cov Hmoob os? Peb pab like peb thiab na. Tes li no ces nej pab nias rau peb os. Peb ua no, peb twb ua tau puag thaum 12 sij los txog ntua hnub qaij nroos pem hnub qaij. Ces peb ua li ntawm 3 sij, twb kha muaj 4 sij ntawd na. Tus no ua nraum zos twb ua ib zaj tua, tus es ua ntaus si xwb tiam sis nws ua tus tsov thiab na tus no. Tus no ces tus no nyiag dej los na. Thov nej tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa peb tus YouTube peb Hmoob Movie no mus kom ntev ntev, kom peb zaj movie no nyob nrog nej ntev ntev mus tag ib txhis. Kaj ntug peb tseem tuaj ua txuas zaj tias ob kwv tij qhov los nam no thiab. Tsoom phooj ywg no, peb thaij movie pub pem roob pem los, peb twb los txog nram kev loj na. Peb yuav los mus daim dej na, kaj ntug peb mam rov tuaj thaij dua daim ob rau nej sawv daws saib na. Thov nej sawv daws pab los đăng ký thiab nyem tus ntiv tes like rau peb na. Hnub twg thiab nej nyem đăng ký ces nej nyem lub tswb, thaum twg peb tso daim tshiab nej thiaj yuav pom, nej thiaj tus xub pom na. Peb Hmoob Movie no na. Nej sau lub npe hu li na. Tej tseem na. Tus xub peb tas mas mam li Hmoob Movie no na. Peb kuj tov tov tuaj na. Ntawm peb teb chaws Ploov no mas kho siab tshaj plaws na. Tam sim no peb tab tom mus tom peb tseem na. Hmoob zij ziaj qaus puag nram tej nrad na. Ces kaj ntug saib peb tuaj movie seb tuaj puas coob ib yam li hnub no lawm na. Peb no peb tuaj 10 leej, kuj ua tau kuj txaus ib zaj thiab. Nkawd ploj nkawd hoob qhov ntawd.